Dragi učenici, drage učenice, dobar dan svima. Moje ime je Sunčica Novak i danas ću biti vaša učiteljica španjolskog jezika. Naša današnja tema je fecha es. Nakon današnje video lekcije moći ćete izraziti datum na španjolskom jeziku, te koristiti redne brojeve do deset. Para esta clase necesitáis vuestro cuaderno, algo para escribir, el acceso a internet y vuestro móvil o el ordenador. En cualquier momento podéis poner pausa al video. Za današnju nastavu potrebna vam je bilježnica, nešto za pisanje, pristup internetu te vaši mobiteli ili računala. U svakom trenutku možete zaustaviti video i zapisati ono što je potrebno. Cuando es tu cumpleaños? Vamos a aprender de en español. Kada slaviš rođendan? Danas ćemo naučiti kako reći kada slavimo rođendan. Naša današnja tema je kefe Koji je danas datum? Para empezar, vamos a repasar los meses del año ordenant los meses. Za početak ćemo ponoviti mjesece u godini. Poredajte ih. Komprovat. Provjerite. Enero, febrero, marso, abril, majo, junio, julio, agosto, septiembre. octubre, noviembre, diciembre. Vamos a repasar también las estaciones del año. Relacionad las estaciones con la imagen correspondiente. Ponovičemo godišnja doba. Povežite godišnja doba s odgovarajućim crtežom. Comprovat. La primavera el verano el otoño el invierno Ahora clasificad los meses en la estación correspondiente. Sada mes mesec u godišnje doba en pripadaju. Los meses que pertenecen a la primavera son marzo, abril, mayo. Y junio. Los meses que pertenecen al verano son junio, julio, agosto y septiembre. Los meses que pertenecen al otoño son septiembre, octubre, noviembre y diciembre. Y los meses que pertenecen al invierno son diciembre, enero Febrero y marzo. Marcad los números que escucháis. Vais a escuchar 10 números. Oznachete brueve que chúete. Chúchete 10 brueva. 12 25 4 Diez, 29 11 quince, 28 trece, siete, comprovate, provierete, doce. 12 25 25 4 4 10 10 29 29 11 11 15 15 28, 28, 30, 13, 7, 7. Abrite este i relacionad los Otvorite poveznicu i povežite brojeve. Vježbi možete pristupiti i putem QR koda. Escribid en vuestros cuadernos. Zapišite u svoje bilježnice. La fecha, datum. Kada želimo znati koji je datum, pitat ćemo que feca es. Odgovor će biti es el 20 de enero. Kad u španjolskom jeziku izričemo datum, koristimo glavne, a ne redne brojeve. Dan u mjesecu obično se piše brojkom, A miésez ríchima. Broj y mesec povezuemo predlogom de. Escribid las fechas importantes en vuestros cuadernos. U suae bilježnice zapisite vajnie datume. Por ejemplo, 6 de enero es el día de los reyes magos. 14 de febrero es el día de San Valentín. 21 de marzo es el comienzo de la primavera. 21 de junio es el comienzo del verano. 23 de septiembre es el comienzo del otoño. Y 25 de diciembre es la Navidad. Relacionad las fechas con los nombres. Povežite datume s imenom dana ili blagdana. Comprobate. El 20 de noviembre es el día internacional de los derechos del niño. 20.11. slavimo međunarodni dan dječjih prava. 31 de diciembre es la noche vieja. 31.12. obilježavamo staru godinu. Y 21 de diciembre es el comienzo del invierno. 21.12 24 de diciembre es la noche 24.12 slavimo bađnjak. 8 de marzo es el Día Internacional de la Mujer. Osmog triček slavimo Međunarodni dan žena. I el dos de novijembre es el de los muertos. Drugog jedanestog slavimo dan mrtvih. Escribiti tambien estas fechas i leedlas en voz alta. Zapišite i ove datume, a zatim ih pročitajte na glas. Sofia Mi cumpleaños es el 12 de mayo. Dolores, mi cumpleaños es el 25 de abril. Elena, mi cumpleaños es el 8 de septiembre. 12 de mayo. 25 de abril. 8 de septiembre. Escribid estas fechas. Riechi ove ovedatume. Comprobad. El 22 de agosto. El 13 de marzo. El 5 de octubre. El 29 de febrero. El 11 de diciembre. Escribid en vuestros cuadernos. zapišite u svoje bilježnice. Los numeros ordinales. Redni brojevi. Primero. Segundo. Tercero. Cuarto. Quinto. Sexto. Septimo. Octavo. Noveno. Décimo. La regla es que los números ordinales primero y tercero pierden la O cuando hay un nombre masculino después. Pravilo je da redni brojevi primero i tercero gube posljednje slovo O kad se nađu pred imenicama muškog roda. Naprimjer, primer mes, prvi mjesec. Tercer mes, treći mjesec. Escribid los ejemplos. Zapišite Matías celebra su séptimo cumpleaños. Su hermana Frida celebra su quinto cumpleaños. Completad las frases con el número ordinal correcto. Popun serednim broevima. Comprobad. Enero es el primer mes del año. Abril es el cuarto mes del año. Mayo es el quinto mes del año. Julio es el séptimo mes del año. Agosto es el octavo mes del año. Y octubre es el décimo mes del año. Para tarea vais a escribir vuestras fechas importantes. por ejemplo, los cumpleaños de las personas cercanas. El cumpleaños de mi hermana es el 24 de mayo. Za zadaču ćete napisati nekoliko vama važnih datuma, na primjer rođendane bliskih članova obitelji. Na kraju današnje lekcije procijenite koliko ste toga naučili te što možete primijeniti nakon današnje lekcije mogu pitati koji je datum, izraziti koji je datum, izraziti osobne i opće važnije datume, te koristiti redne brojeve do deset. Muchas gracias por vuestra atención y hasta luego. Hvala vam na pažnji i doviđenja.